Ya como ninguna seguidora quiere salir conmigo, decidí llevarme a mi amiga incondicional. Su nombre es Abigail. Compramos un poco de cinta para que Abigail no nos dejara antes de tiempo debido a las altísimas velocidades. Abigail está ansiosa y deseosa de un buen azote en la R. Empezamos a subir palmas y Abigail ya se empezaba a arrepentir de salir conmigo. Ya no eran horas de decirme que no le gustaba la velocidad. Nos encontramos un agente del tránsito en las proximidades y Abigail no traía casco. Ya despejados los peligros, le colocamos la cabeza. Y como ya empezaba a entrar en confianzas, nos colocamos los guantes y le apretamos. Ahí mismo se nos despelucó de la velocidad tan arrecha. ¿Cómo terminó Abigail ese día? Luego lo sabremos.